Préparé, atansyon. Di, nou ka rétwouvé nou, vwala. OK ? Atansyon. Mèsi anpil, ben, tout sa ki avè nou, paskè ou sav kè si pa ni anonsè, ében, pa ni télévizyon. Nou ka twouvé nou a Bastè pou an omaj a Man Micho Chevry, an toujou kriyé gran madanm-la. Byen, témwanyaj ka démaré, ka désann piti a piti, kon an ka di'w, tini moun ki ka vin, ki ka défilé, é ki ka vin di nou, ki ka ban nou sa yo konnèt dè gran madanm-la, kijan i té yé, kijan i pa té yé. An fwa pou an fwa, mwen ka rankontré madanm ki ké salyé, nou ka di byen bonswa. Byen bonswa, Kanal 10. Kanal 10. Ou té kwè mwen, tout Lagwadloup ka gadé'w, sa sé klè, nèt é prési. Moun ki lwen ka gadé'w osi. Vwala, nou ka salyé yo tout. Nou ka salyé tout moun. Tout moun Gwadloup. An ka vwè'w tris. Ben, sé té an tant an té enmen onlo. Ah, sé tati a'w. Wè, té ka kriyé Tati Sèsèt. Tati Sèsèt. É la, ou té pwòch? Trè pwòch. Lavi fè kè, bon, adan politik-la, i té ka déplasé an fizé, an TGV grande vitesse é fizé autour du monde. Sa ka fè kè an pa té toujou pé évè'y, mé sa an ka gadé an tèt an mwen, sé tout tan-la, tout adolésans an mwen, an té ka pasé a kaz a yo, aka tonton Henri é mari a'y, é li, é pou lé grann vakans. É nou té ka ri, nou té ka rigolé paskè i enmé ri. Défwa, i té vé èt on ti pé otoritè, mé i té ka aksèpté kè an pa toujou dakò évè'y. É an sé marenn a ti gason a'y. Ti gason a'y. Wè. OK. Lè i lansé an politik, èskè ou di on biten dè sa? Èskè ou di, ou mandé'y ka i kay fè la? Ah non. Pa pozé pon kèsyon. Ah non, pa ni pon dwa pou fè sa. Wè. Ah non. An plis, avè granmè an mwen, sé té recto marteau, sé i désidé fè sa i vlé fè, an pa té ké pèmèt mwen non pli, an pa té konnèt non pli. I té ka èspliké mwen dan entèvyou an té ka fè avè'y, sé kè manman'y té karé rèd. Ah, karé recto, é an ka kwè nou pran sa koté'y, en. Nou pran sa koté'y, en. Wè, wè, recto, recto. Évè bokou dè dignité, menm si sa pa kay toujou tèt a'y. É dayè, té ka di, kan sa pa kay, sé jou-lasa ou dwèt pli kokèt. Wè. É ban mwen dé deviz, pa atann anlè zyé a lézòt pou dòmi. Pa jan blamé on kontraryété. É an té ni an manni édé a dwat a gòch, i di mwen, wòb a lavi chiré, a pa vou i kay pran pou zégwi pou koud li. É Tati Sèsèt était un modèle de dynamisme, de tonicité, et surtout, malgré ses airs de chef et tout, elle avait du cœur. Elle avait du cœur. Elle était très affective. Èskè ou pran koté a'y? Ah, ben, lézòt ké di. A pa mwen ki jijé mwen, en, mé mwen ka kwè kè nou ni dé prensip dè kè. É sa, sé enpòtan, paskè nou adan on mond, tout biten-la kay vit, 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 é nou ka oubliyé gadé, kouté é enmé, é di a moun kè nou enmé, kè nou enmé yo. Trè byen. É ou kontan omaj-lasa? Kouman? Ou kontan omaj-lasa? Ki koté? Ou kontan kè omaj-la yo fè a, rann li la jòdla? An té sav i pa té ké dakò. Mé nou pé pa, Lagwadloup pa té pé. Pé, vwala. Évè tou sa, paskè tout biten a'y, sé té kanmenm Gwadloup. Menm si ou pa dakò politikman évè'y, menm si sé té Gwadloup, Gwadloup. É menm si ou sé advèsè a'y, i té ka rèspèkté'w. Ok. É sa, sé enpòtan. Ola lonbrik a'y koupé, téré? Ah, an pa sav, sirman Senklod, en. Senklod. Piskè tout timoun a granmè, granmè élvé osi 10 timoun, plis frè an mwen é mwen menm. Sa ki fè 12 timoun. É an ka kwè i té Senklod. Ah wè. An ka di sa. Ah, ok. Ka ou ka di popilasyon-la? An ka di tout madanm, pòté fòs é kouraj pou Lagwadloup. Mé fo pa ay tousèl, fo ay évè misyé. Pou mwen, sé misyé é madanm ki fè vansé Gwadloup. Ah wè. Ah wè. Pou mwen, sé deviz an mwen. Sa sé deviz a'w. Wè. Antouka, ok. Ben, nou ka rèmèsyé'w pou témwanyaj-la ou pòté ban nou la la. Mèsi. Épi tout mes condoléances. Merci beaucoup. Paskè an sav sé lanmò ka réini moun, en. Wè. Ok. Mé sé on ti moman difisil. Sé on moman difisil. Menm si ou sav sa, sé lavi, mé sa difisil. Sa, trè byen, sé lavi, sé difisil. Piskè nou pa préparé a sa. Wè. Mèsi. Trè byen. Ok. Vwala. Nou ka kontinyé, nou ka raplé kè nou ka twouvé nou Alò, Konsèy Jénéral, donk, la nou ka rann an omaj a Man Michaud Chevry ki kité nou, ki désidé, ben, dè rètounen la i sòti. Piskè nou ka di toultan kè lòm pa fèt pou viv si tè, mé l'homme n'est pas terrestre, il est céleste. L'homme est céleste aussi parce que tras kè i lésé, lidé kè i émèt, sé dé biten ki pa ka mò, kon volonté an pèp pa ka mò. É an ka kwè kè pandan lontan, Lucette èksprimé volonté a pèp a'y, pèp Gwadloup. É sé on vré moniman politik ki ka pati, kèlkèswa sa ou pé pansé dè parkou a'y, ou pé pa pa vwè enpòtans kè i trapé an Gwadloup pandan sé 30, 40 dènyé lanné-la. Mwen, pli patikilyèman, an koumansé aprésyé, sé la mwen aprésyé pli patikilyèman, sé o nivo a métyé d'avoka a'y, piskè mwen té jenn avoka, é sé an kabiné a'y k'an fè staj an mwen. An fè pratikman 6 a 7 lanné staj avè'y. É lé prèmyé baz, lé prèmyé woutin, lé prèmyé astis, lé prèmyé jès é osi larigè, sé la, si ou vlé, mwen aprann sa. Donk, sé dé biten kè ou pé pa oubliyé. Lè on moun kontribyé a fè'w aprann on métyé, fè'w rantré adan métyé-la, fè'w konprann kijan i ka fonksyoné, kèlkèswa sa ki pé rivé apré, ou pa ka oubliyé sa. Or, sé vré kè, an plis, an mayé avè nyès a'y, sa ki ka fè kè nou té ni dé rapò alafwa familio é dé rapò dè travay. Sèlman, il se trouve kè nou pa té dakò politikman. Nou pa té dakò politikman ditou. É nou té ni laposibilité, nou té ni lokazyon, nou té ni lopòtinité dè opozé nou. É plizyè fwa, an pozé, notaman a Bastè, kont li o moman ou i té mè. É menm o konsèy réjyonal, ou nou rivé pozé kont li. Sa kè ou pé rètyenn dè politik-la, sé k'anfèt, menm si i té ka monté ho kon lèt, menm si anfas, an piblik, i té ka rantré, kon yo ka di, an ren a'w dè mannyè san konsésyon, trè vyolan. Mé dèyè, ou alò, lè i té ka èksprimé sa i ka pansé dè'w, lè ou sé té moun ki té ni dé kalité, lè ou sé té moun ki té ka vwè kè ou té ni on sèten rigè, ou té ni on sèten déontoloji, i té ka rèspèkté sa, i té ka rèspèkté sa. Konyéla, i ni on parkou politik ki sé on parkou kè, a vi an mwen, pon dòt Gwadloupéyen pa fè. Paskè sé vré, i pasé pa tout lé zétap, pa tout lé rèsponsabilité. La, sé dé istoryen ki ké fè analiz a sa ki pozitif, sa ki té mwen pozitif, gadé ka parkou a'y lésé pou la Gwadloup. Mé enkontèstableman, a lè aktyèl, si ou vlé, antan kè pèsonalité, sé on pèsonalité ki maké énòmeman la Gwadloup, ki maké listwa la Gwadloup, é ki, lè ou vwè yo ké étidyé sa i fè, nou ké rann nou kont kè i té fo fè sa i fè la. Mwen, patikilyèman, sa an ka rètyenn dè'y, sé té kouraj a'y. I té ni on kouraj kè i montré, rivé i rivé isi o Konsèy Jénéral, an pé ké jan oubliyé kè i afwonté on préfé, é i konsidéré kè préfé-la pa té ni ni pli valè, ni pli pouvwa, ni pli lòd. É an pa sav si ou ka sonjé sa yo ka kriyé le perroquet du préfet, ou sé té le Konsèy Jénéral té ka péyé alimantasyon a pèwokè a préfé-la, i désidé arété sa, i trapé bab préfé-la, é i aksèpté d'afwonté. É an ka kwè kè, si ou vlé, sa trasé larèl a onlo moun, ka montré moun kè on préfé, sé pa dòt biten ki on fonksyonè ki désidé, ki la pou apliké on politik. É kè si ou désidé apliké ta'w, é si ou désidé fè monté idéoloji a pèp a'w, ou ka afwonté'y égal pyèt, égal mòdan, san pè, san kwa kè sé swa. É an ka kwè kè sé sa ki té fòs a Lucette, é pandan trè lontan, i fè sa. Apré, i trapé on pouvwa a la réjyon. La réjyon, i éli, sé moun ki éli le pli, an ka di, avèk plis vwa ki té pé ni. É la, bon, nou ké gadé ka i fè dè pozitif, ka i pa fè dè pozitif. Mé mwen, sa an ka rètyenn o nivo politik, é an ka kwè kè sa maké tout moun, Dézièm biten, sé la déklarasion de Basse-Terre. La déklarasion de Basse-Terre, sé kanmenm, si ou vlé, le fèt ke twa moun de la Karayib, ki tout sé dé ègzékitif, yo ka pran dat, yo ka pran dat pa rapò a Léwòp, é yo ka pozé pwoblèm a péyi-la pa rapò a Léwòp, é yo ka di ke nou kapab pozé nou antan ke Karibéyen fas a on politik ke Léwòp ka prévwa pou nou, é nou, nou kay défini nou menm politik an nou. É sé domaj ke déklarasion de Basse-Terre-lasa, si ou vlé, nou pa trapé opòtinité a pousuiv li, a dévlopé é a fè an sòt ke sa Lucette é lé dé zòt ègzékitif lésé, du point de vue des fondements, nou pa itilizé asé. Sé sa an ka règrété. Ében, mèsi, Mèt Leslin. Nou ka di'w kenbé solid. Épi tous mes condoléances. Mèsi. Man ka di'w fòs timal, paske nou bizwen vwè'w an télé-la ankò. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi. Vwala. Nou ka kontinié, nou ka kontinié. Bien, bonswa. Bonswa. Wè, tout on pèp ka kouté'w la. Wi, mé sé on madanm fòmidab. I té avoka mwen lè an té jenn. Ah wè? Wi. É an dè Goubert, biten ki, an ka isi Riviè Sans. É i fè on lo biten ba tout moun an Gwadloup. É sé trè fòmidab. Ou pé ké oubliyé madanm-lasa? Non, an pé pa oubliyé paske ni véyé mayé avè kouzin an mwen. É nyès a'y sé madanm a marenn an mwen. Ah wè. Sa ou ka gadé dè'y kòm souvni? Ah, onlo souvni. Ke sé madanm té bien, la nou té ni on batèm, té ni on biten on koté, sé madanm té rigiré, té ka jwé domino, té ka dansé, é tout moun. I pa té ni konplèks de pon moun. Wè, wè, wè. Té ka dansé, la i té di, annou fè on kou domino, nou ka fè on kou domino. É an pa ni gran choz a di dè'y. Mé ou ké rèsté ka sonjé'y lontan. Wi, voilà. Sé on gran vid. Egzaktéman. Gran pèt pou la Gwadloup. Egzaktéman, paske la, nou té ka adan batèm, nou té ka adan anivèsè, nou té ka toujou a bout avè'y. Ah wè. Avè dé Chevry, lafanmi Chevry. Ka ou té ka fè kòm travay? An té mason avan, ou konnen, an ponpis. Ah wè, wè. An pa di'w chez qui. An pa ka di'w chez qui, paske sé on piblisité. Wè, wè, dakò, mèsi anpil. Ok, dakò. Ében, à bientôt. Fòs épi kouraj. É ok, kontinié. Mèsi anlo, nou ka kontinié, nou ka kontinié. Bien, donk, ka di, kon nou ka palé, moun ka désann, moun ka vin témwanyé, témwanyaj pé fin jòdla. Paske nou ni onlo, onlo, onlo rèkonésans pou gran madanm-lasa. Ki non? Jonathan Christian. Wè, ou sé moun ki koté? Moun Bayif. Bayif, wè. É ka rété Lamanten. Mwen vin konnèt Lucette paske an té ka travay Ayiti, é nou té fè la Sitadèl avèk Lucette. É sa vrèman maké mwen paske nou té éliminé, gras a la réjion, gras a travay a Lucette, nou té éliminé la Citadelle du Roi Christophe an Ayiti. Donk, sa vrèman fè mwen plézi de travay avè madanm-lasa. Vwala. É donk, dòt biten ankò, bon, ja tann onlo moun di onlo biten, mé fò sav sé on madanm ki té asé fò, asé enmé moun, é sirtou, i té ka enmé, lè ou vwè té ni on moun, i té ka kriyé nonm a grenn, é mwen menm an té yonn osi. Wè, wè, wè. Sé pou sa ke nou travay asé souvan, mwen menm an ni lokazion travay. Ni onlo biten ke zòt fè ansanm? Wi, i travay onlo adan solè, mwen osi an travay adan lo solè. Wè. Donk, sé pou sa ke, franchman, an ka félisité madanm-lasa. Wè. É fò lézòt moun pran ègzanp a'y pou kontinié travay a solè. Paske éfèktivman, nou travay onlo an solè an Gwadloup, a lèkstériè avè madanm-lasa, é défwa la, aktièlman la, ou ka vwè tout moun akoté an Gwadloup, ke solè-la tibwen bat an rètrè. É an ka èspéré ke lé politik ké pran sa an jé pou, gras a travay a madanm-lasa, pou yo kontinié travay-la. Vwala. Lè ou aprann nouvèl-la, sa britalizé'w? Ah, sa fè mal toubònman. Wè. Sa fè trè, trè mal. An té ja sav i té malad, mé an pa pansé i té pati konsa. Mé i pa pati, i la, i la. Ah ben wi. Travay a'y la, bon, sé kò a'y ki pati, mé i la. Sé la Gwadloup an jénéral ka soufè. Pa la Gwadloup sèlman, pa la Gwadloup sèlman, ou ni la Matinik, ou ni tout koté, tout koté i vwè, tout koté, tout moun ka soufè, tout moun, a pa anki la Gwadloup. Lucette Chevry pa té ka apatyenn anki a la Gwadloup. Té ka apatyenn o mond. É sa fè onlo moun enspiré dè travay a'y. Jisteman, sé mésaj-la an té ka mandé'w, ki mésaj ou ka fè pasé? Ében, sé sa, ke onlo moun pran travay a madanm-lasa pou èvré. É pa travay ki pou la Gwadloup. Travay an plis, ni dé moun té ka éséyé fè on biten, Mé Lucette, i montré atravè tout sa i fè, malgré tout lé pwoblèm i trapé, i toujou rété enb, i toujou travay pou Lagwadloup. Trè byen. Mèsi anpil, sa ki, si nou ka di pa dékonèkté, piskè fò nou ka rèvwè nou, nou ka rankontré nou, nou ka raplé kè nou an dirèk dè Bastè. Sa nou kay fè, nou kay dékolé é nou kay viré dan 15 minit.